Gooden Morjen aula. Soo, daut freit mie, daut ekj daut Väarajcht hab, vondoag daut Wuat to brinjen. Soo, ekj woa aun, ekj hab mien Foot doch een bät huach. Waut mie gaunz interessaunt es vondoag zemorjes, jie haben veleicht aul rutjekjikjt un jeseenen, woo kloa de Loft es. Twee Sindach trigj, dan, wan ekj doa hinjen stunt un kjikj hia no väaren, de Lichta, dee strolden soo gaunz bat aum Stage, soo väl Ruak wia hia. Un daut odemt schwoa. Un väajen Sindach wia de Loft noch nich rein, un disen Sindach es see gaunz rein. Halleluja. Wie haben soo väl jebät, daut Gott Räajen schenkjen wudd. Dankscheen, Jesus, daut du ons Räajen jeschenkt hast. Dankscheen, Heilja Jeist, daut du hia best. Ekj bäd fa vondoag zemorjes, muchst du onse Hoaten opmoaken, muchst du to ons räden. Heilja Jeist, schia miene Tung aun, daut ekj kaun de Wieed sajen, waut du west vondoag hia to ons sajen. Dankscheen, Jesus, daut wie soon frieet Launt haben, wua wie kjennen soo väl Gottesdeensten haben, aus waut wie wellen. Dankscheen, Jesus, daut du hia best. Amen. Soo, wie aus Christen, wie sent daut Licht fa dise Welt. Un foaken es daut soo, daut wie motten een bät oppaussen, daut ons Licht nich too jries woat, daut daut doa noch fein dachen deit. Soo, ieescht emol hauden de Lichta, vondoag dän Dach haben dee daut nich mea soo sea, oba dee haben feinen Reflektor, soon Cone. Un wie aus kjliene Kjinja, wie wullen emma daut doa väaren loosschruwen. Un dan foot wie doa dan en dän Reflektor nenn, dan wort dee schwoat, ooda wort dan doff, un dan dacht daut Licht nich mea soo sea. Un ekj jleew, en ons christlichet Läwen es daut foaken soo, daut wie motten oppaussen, daut wie en dise negative Welt, daut wie aus Christen noch wieda dachen kjennen, aus Lichta. Veleicht hast du eene Krankheit, ooda veleicht hast du mol een Onjlekj passieet, un du kaust dien kjlansten Finja nich mea brucken. Un du denkjst soo, wan ekj jane Medikamenten jebrukt haud, dan wudd et veleicht nich soo sennen. Ooda wan jana haud aula oppjepausst, dan wudd et nich soo sennen. Ooda du best een Oabeida un du sajchst, mien Wieet, wan dee daut mol wudd, mol sien negocio soo un soo dreien, ooda krakjt de aundre Wajch aus waut hee deit, dan wudd hee Jelt vedeenen, dan wudd hee mie kjennen vollet Loon jäwen. Ooda du best een Wieet un du sajchst, mien Oabeida, wan dee mol wudd soo un soo doonen, dan wudd hee väl bosja wiedakomen bie siene Oabeit. Ooda ons Launt. De Diesel un de Gas, dän Trubbel to leesen, daut wudd soo leicht sennen. Dän Paro mol opptohäwen, daut wudd nich mol 2 Stunden dieren. Wie seenen uk Biespels en de Bibel, en 4. Mose, Kapitel 12, Kapitel 11, Miriam un Aaron, woo see eemol jäajen Moses räden deeden. Wuarom wudd hee nich mol derch ons räden? Wuarom wudd Gott nich mol derch ar räden ooda derch am, derch Aaron? Un wie seenen, daut Gott jefoll daut nich. Un de Israeliten, dee fungen eemol to grumseenen. See hauden nich mea, see hauden nich Fleesch, see hauden aul soo lang nich Fleesch jejäten. Un daut sajcht, Gott sien Oaja brent opp, daut stekjt een Fia aun bie sied daut Loaga, daut see ontofräd wieren. Un mien Hauptvarschen, dee sent Filippa, Kapitel 2, Varsch 14 un 15. Wiels Paulus disen Breef no de Filippa schreef, wia hee en eene sea negative Omjäajent. Hee wia faustjenomen. Hee schreef en sienen Breef, daut hee haud am loten noch mol no siene Frind gonen, auf hee kunn met dee toop sennen. Oba meistens wia hee aunjekjäd met een poa aundre Wajchta, reemische Soldoten. Un weet nich, woo dee aul sent toop met am hanjegonen, oba daut es de Reema daut to dee Tiet jehaut han. Wan see doa een besondra Jefangna wia, dan besondasch es Paulus, dee sull ver dän Kjeisa komen. Däm wort met twee Soldoten worden doa aunjekjäd aun dän, dee wieren eenfach soo aunjekjäd, aus wan see uk faustjenomen wieren. Un waut mie sea wichtich wort von Paulus, waut hee hia deed, daut en dise Situation, wua hee es, aul daut Negative, waut rom am es, hee kjikjt derch. Hee kjikjt eenfach jlikj doaderch un sitt daut Goode. Un ekj jleew, en ons Läwen, en mien Läwen es daut foaken soo. Wan ekj ne Sach naunkjikj, ekj saj, daut kaun Hus sennen, daut kaun een Foatich sennen, daut kaun Launt sennen, waut reed jemoakt es. Dan kjikj ekj doa nopp un ekj saj, dee eene Sach, waut ekj nich jlikjen doo. Un woo daut trubblich jewast es met mie, wan ekj daut näakjste Mol wada saj, dan denkj ekj doaraun, daut es, waut ekj nich jlikjen doo. Wan daut gaunze Bät Launt veleicht fein es, ooda daut Hus, ooda daut Foatich, oba daut es dit eene Dinkj, doa es soo väl Goodet, un doa stakjt een Dinkj rut, waut ekj nich jlikjen doo. Dan hab wie jlikj, veleicht foaken aula Trubbel, daut wie seenen daut Negative. Un Paulus, dee lieet ons daut opp eene gaunz aundre Wajch. Paulus, dee wia en soone schlemme Situation, doa kunn een Mensaje komen, dan wudden see am doot moaken. Dee kunnen am sea leicht aufschaufen. Un hee wia faustjenomen. Jo, eemol wudden de Reema eemol entscheiden, am doot to moaken, dan muaken see am doot. Jewast wia et met sien Läwen. Un Paulus schrift uk en Filippa 2, 17 un 18, daut uk wan sien Läwen hanjeopfat woaren woat, wan am uk woat doot jemoakt woaren, oba hee freit sikj fa wäm? Fa de aundre, waut mea Broheit kjrieen, om Gott sien Wuat wieda prädjen, derch waut hee doot jemoakt worden es, ooda woaren kunn. Un daut interessaunte Dinkj es äwa ons Denkjen. Daut woa jie mie veleicht meist nich jleewen, oba daut es, daut es et es. Wan ekj mie entscheid, negativ to denkjen, soo aus ekj mie doa entscheid, negativ to denkjen, emma mea negative Sachen komen en mien Denkjen aun. Un weetst, woo wiet daut kaun gonen? Eene Persoon kaun soo wiet en negativen Denkjen aunjeroden, wan du dee woascht waut Goodet doonen, dee woat die sajen, daut es negativ, waut du deist to mie. Ekj weet nich, aus jie mol haben met soone Persoon to doonen jehaut, oba ekj hab daut sea schwoa met soone Persoon. Un de Soton, dee well ons toosaten. Hee schmitt Sachen en onsen Wajch nenn, wua wie sellen no Negative kjikjen. Veschiedenste Schlenjen stalt hee opp. Ekj stal mie daut emma soo väa. Hee stalt eene Schlenj opp. un wua du gonen woascht, un hopst bie sied een Struck nenn, un kjikj waut du woascht doonen. Un wan de Schlang romkjrichst, wada rom Been ooda rom Hauls, woo emma, dan kjikj doa waut du woascht doonen. Un välmols, wan ekj dit hia, un välmols, wan wie aun Sachen sea jebungen sent, toom Biespel aun Jelt, wan wie aun Jelt jebungen sent, de Soton, dee brukt Menschen, toom ons Kopp aunkomen. Un veleicht stält die eena Jelt wajch. Ooda doa komen Stälasch un dee stälen die mol sea väl Jelt wieet wajch. Stälen die veleicht een Foatich fuat. Ooda een Moto. Soo leicht waut de Stälasch vondoag dän Dach een Moto metnämen. Un du felst en dise Schlang. Un de Schlang es rom die rom. Em Moment waut dee die han wajch, waut de Soton doa haft vebrocht, die daut wajch to stälen. Un dan kjikjt de Soton, waut woat dee doonen? Woo woat dee omgonen met dise Schlang? Ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie weeten, daut wie daut gaunz kloa han, daut ons Tus es em Himmel. Un ons haben Goot, waut wie han, daut es ons mol jelieet. Un 100 Prozent nä, wan du dän Soton woascht sajen, daut es nich mient, waut du mie jestolen hast, daut es Jesus sient, dan woat hee utkjleiwen. Dee lat daut krakjt doa lijen un dan kjleift hee ut. Un du woascht et trigj kjrieen. De Soton, dee rät foaken derch, dee vesieekjt die met, dee schekjt Persoonen un dee vesieekjen die doot to saten. Ekj beläw mol, denkj ekj, schaufen deed opp eene Propiedad, 7, 8 Joa trigj veleicht. Ekj wia jrod Christ, haud väl Struggles en mien Läwen. Oba daut een Dinkj haud ekj kloa. Ekj wull een Läwen met Jesus. Un doa kjeem een Dach, ooda een Owent, dan haud ekj soon Jefeel, ekj sull fa dän eenen Oabeida bäden. Wie wieren doa soo eene Grupp dietsche Oabeida, oba doa wieren sea väle spaunische Oabeida uk. Un ekj kunn nich Spaunisch räden. Ekj kunn vestonen, ooda ekj kunn Spaunisch räden, oba ekj schämd mie too sea, daut to practicen. Soo, ekj wia bloos emma stell. Kjenn jie junt väastalen, eena waut doa bloos stell es. Hee kaun fein räden, oba hee es stell. Un dis, ekj bäd fa disen Oabeida. Un näakjsten Dach zemorjes kjemt hee doa nom Krauns. Wie hauden jrod Freestikj jejäten. Wie wullen schaufen gonen. Kjemt hee doa soo nom Krauns, klopt hee mie soo opp de Schulla, sajcht hee to de aundre: "Weetst waut disa mie säd?" Disa säd: "Wan ekj aum Wäakjenenj no Hus foa, doa hab ekj fief Huren un ekj läw mien Hurenläwen ut aum Wäakjenenj un dan en de Wäakj, dan kom ekj wada trigj un schauf." Daut es waut hee säd. Jleefst du daut de Woarheit? Wäa säd et? De Soton säd et, jo. Un doa beläwd ekj daut soo kloa. Dise Persoon, daut wia eene goode Persoon. Dee wudd nich soo sennen. Oba disen Zemorjes kjeem dise Staut no mie un säd: Un Gott sei Dank, de Heilje Jeist säd mie fuaz: "Du deist nich jäajen Fleesch un Bloot kjamfen." Mien Kjarpa wort doa gaunz heet, mien Hoat wull rutkomen, ekj schämd mie meist krakjt doot. Ekj säd nich mol, daut es nich soo. Ekj wia bloos soo ruhich opp dän Stool. Oba waut ekj dan deed, ekj bäd fa dise Persoon noch lenja. Un ekj kunn dise Persoon, bie daut waut hee mie jesajcht haud, kunn ekj dee vebie kjikjen. Ekj kunn daut nich met miene ieejne Krauft. Gott jeef mie de Krauft, daut ekj daut kunn. Wan de Soton ons Sachen futstälen well, ooda ons bat to nich brinjen well, es daut foaken sea wichtich, daut wie aum Denkjen hoolen un sajen: Aul daut, waut ekj hab, daut es Gott sien. Jesus es de Har äwa miene Finanzen un äwa mien Läwen. Wan ekj enne Kolonie nenkjikj, de Soton, dee haft doa soo väl Läajes nenjepompt. Dee schält äwa voll Läajes, onse Kolonien. Un Elren, waut veleicht to äare Kjinja sajen: To waut best du jebuaren? Du best bloos een Fäla. Un de Soton kaun eefach Elren brucken, om äare Kjinja gaunz, gaunz deep veletzen. Un daut de Soton kaun dise Kjinja noch soo wiet brinjen, daut dee daut jleewen, daut see een Fäla sent un daut see gaunz bloos een Fäla sent opp dise Ieed. Un foaken, välmols komen soone Persoonen hia en onse Medd. Wie foaren no de Kolonie un evangelisieren, un dee komen hia en onse Medd nenn. Dee komen hia to Kjoakj. Un dan, veleicht es daut leicht, es dit to denkjen: Kjikj mol, woo dee jeit. Kjikj mol, woo krom dee jeit. Un wan dee lacht, dan piepen miene Uaren un dan es nuscht mea spusich. Ooda wan dee bät, daut Jebäd, no. Dän well ekj nich toom Oabeida haben, wiels dee huckt en Tiwa un spält en Phone. Daut jeit to seenen, daut de Soton dee haft dee veletzt. Oba soone Persoon aus dit, es daut sea, sea wichtich, daut wie no dee gonen un kjikjen, wua sent de goode Dinja, waut de Persoon haft, un dee opphäwen. Dee eefach sajen: Doa ooda doa, daut wia sea goot, waut du deetst. Un wan, veleicht haft niemols irjentwäa de Persoon jesajcht, daut hee waut Goodet jedonen haft. Wie aus Christen, wan wie Gott siene Leew haben, dan kjenn wie daut. Menschen, waut gaunz negativ sent, dee nauntokjikjen un wie kjennen doa goode Dinja bennen finjen. Gott haft soo väl goode Dinja en Menschen nenjesat un doa sent goode Dinja bennen. Ekj hab een Zeichnis von miene Fru, Maria. See vetald mie daut, woo Menschen äa hauden vesocht, ut eene Trurichkjeit rut to halpen. Veleicht opp eene gaunz orrajchte Wajch. Wiels see haud daut nich aunjenomen opp dee Wajch, waut see daut vesocht hauden. Daut wia, see haft sea väl, wan see äa Zeichnis vetalt to mie, meist jieda Mol mott ekj roaren, wiels soo väl Trurichkjeit, soo väl Ansiedad, Depression, waut en äa Läwen aunjegonen es. Un dan, wan see es väajekomen, see haft daut nich kunt bennen hoolen, dee Trurichkjeit. Un dan sent doa Menschen jekomen, waut veleicht han wullt halpen, un jesajcht: "Kjikj mol schaftich, wuarom lachst du nich? Waut es bloos met die loos? Waut kjikjst du soo brumsch?" See sajcht, daut haft äa raufjebrocht. Oba doa wia dise eene Persoon, dee sach no Goodet. Un dee funk daut bie äa un dee säd: "Dit hast du goot jedonen." Un dee lowd äa. Un dee velangd nich schaftich to kjikjen, dee wia daut endoont, woo see wia. Oba dan eemol kjrieech see een Velangen, uk soo sennen aus dise Persoon. Schaftich to sennen, leeftolich to de Frind. Foakenmols, soo aus ekj aum Aunfank säd, wan du een Finja hast, waut du nich schaufen deist, Hast veleicht veletzt ooda hast eene Krankheit ooda irjent waut en dien Kjarpa. Ekj weet nich, aus du daut enjeworden best, oba foaken, dan eemol woat eena en, du hast von dien gaunzen Kjarpa vejäten, von aul daut Goode, von daut jesunde Denkjen, von dien gaunz jesunda Kjarpa, buta dien een Finja, von aul dee wundaboare Sachen, waut Gott die jejäft haft, hast von daut aula vejäten un kjikjst bloos no disen een Finja. Ooda du best een Oabeida un du sajchst, daut saul de Wieet mol aundasch doonen. Un eemol woascht du en, du hast aul soo lang jeschauft fa dien Wieet. Un du sajchst noch emma bloos dit. Un du sajchst aul daut Goode, waut dien Wieet jedonen haft, waut hee die behaundelt haft, aules, sajchst du nich mea. Gott haft goode Sachen en dien Wieet nenjedonen. Un ekj moak die Moot. Fläaj Jemeenschoft met dien Wieet. Un saj am daut Goode waut von am. Ooda du best een Wieet un du hast dise negative Dinja en dien Oabeida jeseenen. No eene lange Tiet, ooda de Oabeida haft veleicht aul aufjesajcht. Dan opp eemol woascht du en, dee haft soo väl Goodet jehaut. Du hast bloos emma daut Negative jeseenen von dän. Wäajens du hast dien Vestaunt, dien Jedanken veleicht enjelieet, om daut Negative to seenen. Un krakjt soo see wie daut met de Israeliten, dee wieren eefach, dee fungen aun to grunzen un dee sagen eemol aules negativ aun. Un Gott haud kjeen Jefaulen aun daut. Foaken kjenn wie onse Situation nich endren. Foaken denkj wie soo, wan dee un dee mol wudd aundasch sennen, dan wudd daut bäta dreien. Oba foaken es daut met ons, foaken kjenn wie waut endren. Ekj wudd die Moot moaken, wan du negative Sachen kaust endren en dien Darp, ooda en die selfst, en diene Oabeit, ekj wudd die Moot moaken, veenda dise negative Sachen no positive. Foaken kjenn wie dee nich wajchslen. Dan wudd ekj die toroden, wajchsel diene Wajch von naunkjikjen aun de negative Sachen. Un kjikj, soo aus Paulus. Paulus sajcht, wan ekj uk stoawen woa, ooda mie uk dootjemoakt woat woaren, ooda mien Läwen woat hanjeopfat woaren, oba ekj frei mie fa dee, waut doa woaren mea Moot kjrieen, Gott sien Wuat forchtloosa to prädjen. Filippa 1, Varsch 12 bat 14. Dit schrift Paulus: Breeda, dit sell jie weeten, waut ekj derchjemoakt hab, haft metjeholpen, daut Evangelium to vebreeden. Doaderch es uk aundre em Rejierungspalaust un uk aundre daut kloa jeworden, daut ekj wäajen Christus en dise Kjäden sie. Nu derch miene Jefangenschoft haben de mieeschte Breeda em Harn mea Moot jekjräajen, Gott sien Wuat noch driesta un forchtloosa to prädjen. Dit wia mie sea wichtich, daut Paulus soon grootet Biespel wia fa ons Läwen. Opp eene aundre Städ sajcht Paulus, Filippa Kapitel 2, 17 un 18. Un wan mien Läwen uk sull jeopfat woaren äwa junen hanjejäwnen Gloowensdeenst, wudd ekj doch froo sennen un mie met junt freien. Freit junt uk doatoo un freit junt met mie. Ekj vesocht mie daut een bät soo väatostalen, Paulus siene Jefangenschoft. Un doatoo mott eena meist eemol noseenen em Internet, woo, ooda enne Bibel, besondasch enne Bibel, woo hauden de Reema daut? Woo neemen dee Mensch faust un woo wort dee behaundelt? Un ekj funk ut, daut de Reema, dee wieren sea hunjsch toom een prisionero, ooda een Jefangna. Un wie seenen daut uk en mea Städen, wua Paulus jefangen wort, daut de Städ, wua hee dan es, wan hee jefangen es, daut es nich eene aunjenäme Städ, nich eene aunjenäme Städ. Un doa wia hee, un hee kjikjt verbie daut Negative un hee sach daut Goode, waut em komen wia, ooda waut aul jekomen wia. Veleicht sajchst du, mien Wieet, dee kjemt nich no de Kjoakj. Aum Wäakjenenj sipt dee emma. Bedroacht sikj. Dee roopt mie met een Fluchwuat. Un dee schekjt mie wajch met een Fluchwuat. Du denkjst soo, doa kaun nuscht Goodet bennen sennen. Oba ekj moak die Moot, wan du jleefst, daut doa nuscht Goodet bennen es, dan moak ekj die Moot, sieekj, ekj sie mie secha, du woascht Goodet finjen en dien Wieet. Un low am daut Goode. Un bu, fläaj Jemeenschoft met am. Wan du dien Wieet woascht daut Goode lowen, waut hee haft, wan hee uk soo väl Schlajchtet haft, oba wan du woascht die entscheiden, daut to lowen, daut Goode, waut hee haft, ooda daut Positive, dan woat sikj dien Wieet veendren. Wan du am woascht leewen, wan Gott siene Leew en die es, dan hast du de Krauft, dien Wieet to leewen, krakjt soo aus dee es. Uk wan daut fa ons sea schwoa es un emma wada veleicht Vejäwunk brukst, ooda du jleefst, daut es nich mäajlich, ooda du best een Oabeida, ooda du best een Jefe. Un du sajchst, mien Oabeida, doa es äwent bloos kjeen Positivet bennen. Wan ekj nie Sett Schlätels kjeep, daut brakjt dee twei un daut vebeiselt dee, daut kjemt dia met dän Oabeida. Un dee huckt hia un spält een Phone un dee kjemt nich wieda. Un oba ekj moak die Moot. Fläaj Jemeenschoft. Du aus Wieet. Wie brucken Jemeenschoft met Gott. Un wie brucken uk Jemeenschoft aus een Oabeida toom Wieet. Un uk aus een Wieet toom Oabeida. Daut es eefach soo aus wie jemoakt sent. Wie motten Jemeenschoft haben. Wan wie toop schaufen wellen, wie motten Jemeenschoft haben. Doa es nich een Romwajch. Ooda du hast een Oabeida, dee schauft fein, Un du setst emma goode Dinja aun dän. Un du sajchst an daut niemols. Toom Biespel, ekj hab hia een Zeichnis to vetalen. Ekj kjeem von de Kolonie un ekj wia daut nich jewant, daut een Wieet, ekj wia een Wieet soo jewant, daut wan ekj mie met dän Wieet trafen deed, daut wie woaren dise Wäakj, woa wie noch daut un daut doonen, un näakjste Wäakj daut, un dan mott wie seien, un dan mott daut Flakj reed sennen, un daut es mie, daut ekj een Wieet jewant wia. Oba wan ekj ieescht een Wieet haud, waut eemol no mie kjeem un säd: "Dit hast du goot jedonen." Ekj wist meist nich, wua ekj hangonen sull. Ekj wist nich, aus ekj rutkrupen sull ut de Jereetschoft ooda wua ekj hangonen sull. Wiels ekj wia daut nich jewant. Un mien Denkjen, daut wajchselt gaunz von Wieet han. Un ekj well die aus Wieet Moot moaken. Wan du Oabeida hast un du sitst soo väl goode Dinja aun die, ekj kaun die sajen, dien Oabeida, dee woat gaunz veendren, wan du däm woascht goode Dinja doahan gonen un dän lowen. Wan du dän een positiewet Dinkj sajchst, waut dee haft, de negative Dinja, dee velaschen sikj. Wiels daut es soo väl stoakja, daut Positive to seenen un daut to sajen, du hast daut goot jedonen. Un soon Oabeida aus du, sent daut wellich. Wan ekj daut daut ieeschte Mol hieed, von mien Wieet, daut hee soont säd. Ekj docht bloos, bäta dee sajcht daut nich mea, wäajen ekj wist nich, wua ekj hangonen sull. Oba lota sie ekj enjeworden, daut von dan aun, mien Läwen wia emma soo, ekj wakjt zemorjes opp un ekj haud Sorjen, waut wull ekj doonen un waut daut haft goot jewast sennen, waut ekj jistren jedonen haud. Un dise Sorjen haud ekj ne gaunze Striep, daut ekj zemorjes oppwakjen deed. Un ekj mott sajen, von däm Moment, wua mien Wieet mie aunfunk to sajen, du hast goode Dinja, dan wia daut eemol wajch. Waut entscheidst du die fa ne Persoon to sennen? Entscheidst du die, ne Persoon to sennen, waut sikj gaunz entwekjelt haft, negativ to sennen, un sea opp dän Hanwajch es, negativ to sennen, ooda west du ne Persoon sennen, waut positiv es? Veleicht sajchst du, emma wada hia ekj daut, ekj saul positiv sennen un ekj kaun daut nich. Ekj see bloos emma daut Negative. Dan well ekj die Moot moaken. Hab Jemeenschoft met Gott. Stal Jebädstieden aun. Froag Gott om Help. Hee woat die Help schekjen. Wan du die entscheidst, ne Persoon to sennen, waut positiv es, un waut daut Goode sitt, un waut daut Goode sikj aunwant opptohäwen, dan lod ekj die nu en, opptostonen. Moak diene Uagen too. Wie de Band wellen enloden, nopp to komen. Un saj eefach to dän Heiljen Jeist: Doo de Oabeit en mie. wan ekj daut uk nich kaun. Oba Heilja Jeist, du kaust mie de Krauft jäwen, en dise vedreide Menschheit, en de vedreide Welt nenn to kjikjen un goode Dinja rut to finjen, waut du doa hast nenjesat. Dankscheen, Jesus, daut du soo väl Goodet rom ons jestalt hast. Soo väl positive Menschen. Un halp ons to leewen. Jeff ons eene Leew. Jeff ons diene Leew, Heilja Jeist. Lot ons no Menschen aunkjikjen un lot ons daut Positive seenen. Wäarent dit Leet, ekj froag die, daut du eefach eene Jebädstiet hast. Un froag dän Heiljen Jeist, daut hee die wiest, veleicht motst du Persoonen vejäwen. Ooda veleicht sajchst du, ekj kaun daut nich auleen. Dan lod ekj die en, komm hia no väaren. Hia woaren Leidasch, woaren hia väaren stonen un dee woaren bäden fa die. Jesus, halp ons. Halp ons aus Oabeida, daut Positive to sieekjen aun onse Wieetslied. Herr, wie wellen nich soo sennen aus Miriam un Aaron wieren, waut sikj sea vesindichten, wäajens see äare Leidaschoft veachten deeden. Halp ons aus Oabeida, onse Wieets, onse Leidasch huach to schazen. Halp ons dee to lowen, bie de negative Sieden verbie to kjikjen un no daut Positive. Herr, wie sent aula fälahauftich. Un halp ons bie de Fälasch verbie to kjikjen, no daut Positive. Dankscheen, Jesus.